Itum dak Karbi Lo Charli Asong Jengkha aru pen sitame itum pini ladak Jengkha to Dongkamukam kachelat atovar, tovarpi along sitame itum pini isi dak dilong mate dak kachelat dilong sitame itum nanghumrilo. Sitame dak itum theklong pen isi ningdukpik alam, athe ladak ke main road atovar sitame non pon ta ladak kachelamji aphan ba kachelat avarsai kemesenji aphan sitame sorkar atum langle. Lasi nelitum sitame Karbi Lo Charli Asong neli isi chungi kangtung ma lapulo. Je laso atovar sitame main PWD road atovar. Dak pen sitame Dongka punon, Hamren punon, kachelang atovar. Lasi ladak ason ke, lason thengpi dolong kebarak rai apor ason ke theklong abang ke ningduklo. Lasi nelitum dak Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen sitame itum council asor aphan chungi kangtung. Laso dolong tongsekot tame nangke-otji aphan lapen nanglangji aphan chunilo. Lapen ke ladak homosti MAC sitame, ladak Hamren homosti MAC EM Molsing Timung kehai sitame alangli amethang homosti along lapu-an kachelangle, je lapu-an dolong kainot osomar mi school kedam kevang sitame pu-an akainot sitame alangli kelangdun apangkre. Oke, nelitum Karbi Lo Charli Asong ningduklo. Lapen ke nelitum laso dolong pini nelitum langlo pen jongsi non tongsekot jongsi nangselamle nangtiarji pulote nelitum ansi sodak chesong me chesongji lapen ke tovar rangkha tame rangkha nangkokpo. Lapen ke tovar rangkha pen kopine law order tame itum aphan hem angsam nangpeng tame itum laso rat ajoine khei ajoine pen itum dunai sitame itum dui tame itum chechaklo. Lapen ke ladak sitame pini pen ako ori lang pulote itum ansi chesong si nelitum chesiklo. Tangte labangso dolong heno lo sitame department pen, PWD department pen pini sai deng dolo ma, nanglitum theklong? Nelitum kedamtang ta langbomlo ladak. Chiklo jon soselo nelitum langbomlo. Department asor ta oji mane pu itum kacho dak chonghonbomlo. Sitame pini arni itum dak theklong ke nangdak ke-otji kali. Inut bak ta nanglang, bang ta nanglangvelang. Department asor ta jok ta vangvepinlang. Lasi nelitum ningduklo.